Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, ti serye tayo itaalawas, anapauluan, na ikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Tinapay ag grocery, sakbay ng agawidang. Ay, saan na bali? Nasapa pa'y mat. Ni Sheila DJ Ti asawa ni Albert. Adda ka holding hands na lalaki. Surutan. DJ, nagturong da iti hotel. Video ida. Naskan ama-amuan da ito ni Albert. Oh, Danny. Apa nagsubli ka dito yung opisina? Kunak no nakaawid kan? Inawagak ni Amanda. Amaladawak nga agawid. Ada ka di parikot? Nakitak ni Sheila. Ti asawam. Adda ka holding hands na asabali ang lalaki. Kat nagturong da iti hotel. Awan bibiyang ko. Awan bibiyang mo? Kat asawam dayjay? Adda ka relasyon na asabali. Ngam saan ko apagparikotan daytan? Ha? Kayat mo asawan? Okay laan, agulguliban na ka ni Sheila? Daytan ti pakaragsakan na. Amangan no agsapsapol iti sabaling arakop. Gapo, tadi mo maipaikan kwa na. Basol ko no hapay akastoy ti mapaspasamak. No hapay ngamin nga imanugot ak iti kalay sami. Agbababawi ak. Asawa mon, Albert. Awanan mabalin mo. Jak magustuhan day ito linutong asidaan, nanalolit. Kat naimas mo't day tamam. Magustuhan to pa'y da senyor kan Sir Albert. Day tati sindada itay. Ay, anday ko. Apay nga imbarsak mo kanyak ti kutsara, ma'am. Natamaan ti ulok. Ay, anday ko. Awan babain mo. Asino ka akanayon anaturad asumong-basungbat kanyak, ha? Ay, aglablabos kan, ma'am. Tanya ti kayat mo. Lumaban ka, ha? Ay, kadayon naklarang gasan. Sige, agluto ka iti sa bali asidaan. Agluto ka, ano kayat mo? Ay! Anay ko manan. Inbarsak mo manin kanyak ti tinidor mo. Natamaan manin ti ulak. Amahan no kayat mo, aday ito'y bubuungan a plato ti barsak ko ka, ha? Pasensya mo ni Sheila, Lolit. Eh, Agtungpal kalatan iti kayat na, tapno awanin parikot. agikatakon, senyor. Saan? Pangaasim. Nabayag ka na babaunan mi. Kan napanagnakan mi ang nasaya at katao. Saan kami na makasarak itikaskan ka? Naranggas ni Ma'am Sheila, senyor. Sipod addan dito balayaw. Kanayon nakabugkawan. Wano ranggasan. Ay, balsek ko ma. Ngam amangan no siyak mutla ti madaksan. Ngamin, baknang, maramid na ti kayat na. Anya nga ti amok no ipapatay na. Aniya? Ay, uwan sir. Isong agul uli makaklatan. Mala. Agtungpal kalatan iti kayat ng aramidem. Tapno awanen ti parikot pay, Lolit. Ni Ma'am Sheila. Adda kadwa na alalaki. Ma'am Sheila. Hoy! Umasidad ka dito'y. Ma'am Sheila. Adda kadwa alalaki ay? Juan, kasinsin ko. Ala, ingka mangisagana iti pagsangwan mi. Ay, ewan, ma'am. Ma'am Sheila. Ma'am, nakasaganan dyan meriendaan niyo, iti kadwam alalaki. Saan asumungbat? Ngam apay nagpupok na dita silid ni Ma'am Sheila. Apay nga ta. Lalaki na nga tati ko na akasinsin na. Ay na. Ay.
Makamo ka man laangan iti biyag mo, garanggandyang a babae. Nana Lolit, kaya't ko anasaya at tilim ng ta. Wen, ma'am. Saan ka naranggasan? Basta aguli makalatan iti makit-kita, na? Ha? Wen, ma'am. Total, biyag mo matday ta. Awan bibiyang kaw. Di oray pa'y mano alalaki ti isarap mo dita silid mo. Ay uhon, ma'am. Sana ka makibibiyang kan ka. Aramidam ti kayat mo. Nasaya at launay. Amom na nalodit. Bak na nga. Ado ti kwarta. Iti kanito magbitot ka. Amangan, nubang kay muntulangan ti agahawid. Ijay probinsyayo. Ha? Ay, sa bagay. Sana kun amas daaw iti kasta sa umam. Amuklatan. Ngam, wan, ma'am. Di kagdanag. Tawan bibiyang ko kan ka. Sana kagipulang. Isipar ko ti bibig ko, ma'am. Namnamaam dayta, ma'am. Awanan ka itibain! Albert, tinungpanan. Awanan ka itibain. No saan mo nga irespeto ti bagim? Irespetom kumamot ti pagtaangak. Makipagnanaad ka laang ditoy. Isungawan karbangam amang yawid iti lalakim ditoy. Ha? Ne, awan lalaki, Albert. Saan ka alipliputan? Awan bibiyang ko no liputan nakman. Ngamjak kayat adito'y balay ko mismo, ti paglanguyan nyo iti ragsak iti karelasyon mo. Awan inyawid ko ang lalaki, Albert. Mamati ka kumakanyak. Kun asino tinangidanon kan kay ti dayta? Ha? Tinaulbod dayta. Sana nanaskan amamwam. Kanda ito'y titandaan naman. Iti kanito nga dadakas mapasamak iti tao anang idanon kanyak. Sikat itiliwan dagiti pan nakabagiti lintag. Wan perla, nilata Albert ti ay ayatag. Saan amapunas dito'y pusok? Kunamot anata orday ta nga Albert, kan bak nang pay. Siyempre, natural ama inlab ka unay kan kuana. Kan, adapay singin ngamin nga anak yo. Day talaang ta pinagsina yo ida. Kailiw ko ni Maria Angela. Ti anak mi nga daken kwa na. Ni Albert ngay, kaili mo ka di mo? Wan, kailiw ko mat. Kasano nga itan? Kat adakan dito'y balasiw taaw. Kasta ti kayat ko. Ti agin na dayo kami ka ni Albert. Iti kasta, maliklikan ti parikot. Saan ka di aparikot matlaang? Taimbatim kan kwa na ti may isa nga anak yo. Perla, Amangan nga minuranggasan ti asawa ni Albert. saan nga itulok ni Albert akasta ti mapasamak? Ala, sapay ko mga rod, takasta. Albert, sika ti ibaon ko ang makiseminar ijay Cebu, inton ka ni kadwa nga aldaw, para iti pagsayaatan ti kumpanya tayo. Wen papa. Makamuka no agmay-maysa ka amapan, wenno mangayab ka iti kadwam. Ayabak ni Dani papa. Ni Dani? Sabagay, awan makunakin kwa na. Sige, sika ti makamo. Agtalag ka kini Dani papa. Iso ti makitak amay sa anapudno ti trabaho na iti kumpanya. Sige, iho. Sikan ti makamo. Nanalolit, kayat ka pa akasarita, sakbay pumanawak. Anya ti bagayaw, sir. Sika ti mga iwan kini baby. Di mo ko mabaybayan. Ay, uwan, sir. Mas talkan ka ang mga iwan kini baby, ngem ni Sheila. Tamumat, adi na maipatag ti anak ko. Uwan, sir, siya kunti makamaw. Ikang ka iti kwarta. Tanuad ka sa pulan ti ubing. Sikan ti makamo. Ay, uwan, sir, di kay agdanag. Jak baybayan ni bebe. Adto yan ti kapiyo, senyor.
Agyaman na, Lolit. Akapi kayaw ta isaganak ti kaninyaw. Tapno saan kayo ang mabisinan iti opisina yaw. Sige, awan kayam. Intad ka din ni Sheila ti sweldom iti da ito'y abulan. Wan, sir. Ninayunak ti sweldom, ingatok, gaputan na pudno kang agserbi iti pamilyami. Ha? Kaano pa nga ingato yo, senyor? 3 na bulan tinapalabas. Noin nga to yo ti sweldok, sir. Apay nga ron at itad ni Ma'am Sheila, kat kas iti sigod as swildok. Anya? Ay nga, okay lang, sir. Saan abalay? Ta sa anak mo't nga agbisin ditoy, ta nagaduo mo't timakan. Saan dakmo't nga imutan iti makat, senyor? Ala, bayam. Tamani po dita. Ni Albert Latan ti mangyawat iti sweldom. Pasensya mo ni Sheila, ha? Wan, sir. Ita panapanan ni Papa. Adda pangibaunakan ka, nanalonit. Agtungpal ka. Ket ikan ka itidakkel agatan. Anya kay dayta, ma'am. Nabayagan dayto a plano. Ngam saan ko ang may patungpal. Gaputa adda ni Albert. Ngam ita, awanan ti makalapad. Anya ka di nga minday taaya, ma'am. Pukawam ti ubing. Ha! Pukawag! Anya ti kayat mo asawan, ma'am. Makaamukan iti aramidam. Basta mapukaw ti ubing dito balay. Tatunggal makitkitak ti ubing. Maipalagip ti pananggulib kanyak ni Albert. Ma'am, anya ka di ti kayat mo nga aramidag. Ikasano, ma'am? Makaamukan noing kaipakan iti tigre. Tigray? Ay, awan tigri dito, oy, ma'am. Basta makaamukan iti aramidam. Kwa. No di mo kayat nga aramidan. Pwes, siyak nga rudan ti mga aramid. Ngam iti kanito nga ipulong mo kin ni Albert. Agsungbat ka kanyak. Tas ikantumat ti sumaruno apo kawak. Ha? Kwa, ma'am. Sige, siya kunti makaam mo iti anak ni sir. Agtungpalakan ka, ma'am. Kasta ti kayat ko ken ka, nanalolit. Kat di kagdanag, ikan ka iti tangdan mo. Ma'am. Itamat lang, aramidam ti ipapaaramid ko kan ka. Kat ipasiguradom nga awan to ti agbalin a parikot. Tapno saan ta amadaksan. Ta iti kanito amadaksana. Natural a mairaman ka. No maibalod maibalod ka man. Maawatam? Ay, oon, mama. Ay, sige. Siya konti makaamaw. Kat, gundawayam ti iruruar ni Papa Brando. Diyak kayat ang makita na nga iruruar mo ti ubing. Ay, ariglado, ma'am. Agtungpal ka. Tapno saan ko nga isagmak ti biyag mo, nanaloli. Aday ta. Narnakan ni baby. Naisaganak mo tindag iti rumbang. Impalampin ko kankwa na tinabordaan itinagan na ang Maria Angela. Ay, Diyos ko. Tulungan nak iti na ito'y nga aramidag. Tanodyak agtungpal ka ni Ma'am Sheila. Ang mga nuison ti mga ramid. Kat dakdakas ti mapasamak ka ni baby. Anya pa'y aramidam nanalolit. Apay adi ka pa'y laggunay. Owen, ma'am. Sige. Rumbar kami ka ni baby. Ipasiguradong kanya ngagtungpal ka. Awan bibiyang kuno mapukaw manday tanga ubing dito'y lubong. Katlalay ngam, nanalolit. Taulita, iti kanito nga daparikot. Sikati umuna apo kawak. Maawatam. Huwan, ma'am. Di ka agdanag. Awan to ti agbalin aparikaot. Sige nga ruden, ma'am. Rumwar kamin ka ni baby.
Jaklat na may waksi iti panunot ko ti anak ko nga adda ka ni Albert, Perla. Apay nga nga imbatim ti maysa nga anak mo iti amana. Sa ita, agbabawi kan. Pampanunutek ngamin, nga ang mga numarigatan ni nanang ang mga iwan kadakwada. Sapay adamat nga rod sakit na. Kasano nga rod ang maiwanan na ti anak mo? No adda sakit na. Agpapaagas. Nawadwad ti inted kanyak ni Albert, idinaudi pa nagsarita mi. Diyak kumaawatan ti kwarta, ngam impilit na. Katida duma a kwarta, iso ti inaramat ko, tapno makaumayak dito'y balasiw taaw. Kat, kumusta pa'y ti may sa asingin, nga awawiran ti inam? Nasaya at mat. Siguro, nagpipintas dagiti singin nga anak mo anya, inton dadakkel dan. Wen, syempre, napintasak nga inada. Sa bagay, nasaya ti masakbayan ti anak mo iti poder ti amana. Baknang ni Albert, may paayan na itinasaya at amasakbayan ti anak mi. Dahit ti may sa ama kagapo, no apay ang nagturadak anang ibatikan kwa na, iti may sa nga anak ko. Imbag ta saan nga inala ni Albert ti duwang anak yo. Sana kasta ni Albert, maawatan naklaunay. Apay nga rod nga intulok na awinaswasyo ti relasyon yo. Kaputadyak kayat tiriribok. Amok adumteng to ti gundaway, asapulan nak ti asawa na. Kat amang ano anya pa'y ti aramidan na kanyak. Nang runa kat, siyak pa'y ti sekretary ni Albert. Sa bagay Lumiklikak laang iti gulo. Saan kun nga imbagbaga ka ni Albert no sa dino ti balay ni? Kan, jak imbagbaga nagabrudak. Basta, imbagak latan, asaan na kamin asapulan pa'y ka ni Maria Crisanta. Kat, kasanon, nagsublikan ton ije Pilipinas. Alam ka di pa'y ti anak mo, nga adda ka ni Albert? Nalabit asaanan. Gaputa ang mga pagtaudan pa'y tiriribok. Tinaskan kanyak, nasaya at timasakbayan ni Maria Angela. Agtugawak man pa'y dito ipunti kayo. Ay, jak amo ti aramidag. Medyo adayo basit da ito alugar. Iso nga awan makaam-am mo kanyak bitaw. Ay, inay. Nagsangit mo ni baby. Mabisin siguro. Itid ko tayo sa ganak adedi na. Mabit laang mon baby. Taala og tay di din wan. Oh, atoy. Ala, agdedikan. Ay, atay ta. Nagsardengan ngagsangit. Mabisin at talaga. Ay, anya nga tati aramidag. Sa anak nga tan ngagsubli ka da Ma'am Sheila. Tasyak laangan timang padakkel dito'y ubeng. No sa anak ngagsublay, sigurado asa anak to asardengan ni Ma'am Sheila sa pulan. Katda kasaklakit de. Ay, demonyo ti panunot ni Ma'am Sheila. Ay, anya nga taaya tinasaya at nga aramida. Anya ti agururay agasat ti maladaga, ani Maria Angela. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetay ita alawas ang napauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, sigud nga agayan ayat da Estela kan Roman.
Idi adda pay laeng iti high school. Nagpasyudad ni Roman. Tapno ag working student iti napanan na asyudad. Nakalpas ken naaddaan iti trabaho. Nagpasyudad met da Estela ken Sally. Tapno mapanda iti address ni Roman iti nasao asyudad. Idi mangmanganda iti may sa restaurant. Nakita da ni Roman. Ita gagayam. Denggan tituloy ti serye tayo ita alawas a napauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Jak ninamnama ti kaadayo dito'y syudad. Roman, among ka din no apay nga kami dito syudad? Adda hindi sok ititugaw mo a calling card. Pidutem to intong rumar kayo. Roman, jay ka doon ang babae. Asino day jay? Sige, inakon. Stella. Sally. Di na ka manlaki na sarita ni Roman. Sally. Apay, adi na ka manlaki na sarita ni Roman. Akas lagi na kaamam mo. Rumartan nito ay. Mabigyan. Ipasupot ko dagito'y makan. Sayang mat. Umunakan ijerwar. Sumaruno akton. Anya ti imbagam iti tayo siya babae. Tarimwardan dito'y restaurant. Pinabay na. Kan imbagak arumardan dito'y restaurant. Oh. Kastagayam. Among ka di? Naragsakag. Gapo ta pinabainam tayo siya babae. Gapo iti day ta. Ad-adda, amain lawakan ka, Roman. Ala, ibusan tanti ka nanta. Tarumarta matan dito'y. Okay. Kat mapanta iti mall. Ado ti kayat ko agatangan. Saanin? Agawid tan. Kaya't konti aginana. Ha? Inton maminsanan ti ipapantay ti mall. Okay. Sikat ti matungpal, Roman. Agtungpal, kiti kayat mo. Gapo, taay ayaten ka. Anya day tuyan ang napasama. Maana, i-relax mo tiriknam. Tani, itay ka pa yung agsangsangi. Ang sublitan ni Jay Probinsya, Sally. Aglugan tan itibas na mapanijay lugan tayo. Saan? Ti aramidem, ag-relax ka lang. Tamang kita ak iti mabalinta apagdagusan. Jak itulok nga agawid na. Adi mo pa'y nakasarita ni Roman. Ngam, Sally. Sayang ti kaadata dito yung syudad. No di kay agsarita kin ni Roman. Aday na, adatan dito'y dagos na. Sally. Ala, aginanata pa eh. Ay, ahon gayam. Adda inted ni Roman a calling card na. Kaya't mo ka dita awagak. Saanan? Saan man? Ngam inton rabi ilaangan. Tano ita, ang mga nukadwana pa ilaang tay babae akadwana amang mga ijay restaurant. Kunak no di kan umasideg, durot siya. Pinayapayan nak di masidagak. O anya, gumatang ka itinatang alakaw. Nagpintas kalata, durot siya. Nita, mangrugi ka manen ako naksebyaw. Pudno matimbagak Ala, mangkita kakit din itigatangam. Sige, gulpiak amin. Sigurado ka. Katuan. Amom ngamin, durot siya. Saan akon ama nagkarni ita? Pasig anateng ita antisidsidaak. Agsidak iti karne, ngem sagpaminsan laeng. Ala nga rudan. Gatangam amin ang dagito'y lakok anateng. 600 amin tibayad na. Ay katuna. Ariglado, durot siya. Gulpiay. Ay kat pagyamanak Nagpintas ka pa'y laeng, durot siya. Mabalin ka diti agarem. Ay, sumardang ka man. O anya, mangsutil ka kaday.
Wanaw yag mo ti bayad dagito'y lakop. Wen, mabitlaang ka de. Di ka agungat. Tao madulaang ti kuret-ret di tamuging mo. Ala, urayin nakbiit. Tay nakalain ti ibayad ka. Naimbag nga oras yun, Nana Dorothea. Da kayo matgahim ti masabat ko. Naggapuan nyo? Naggapuak ijay balayo. Ginulpen ni tatang mo dagiti lakok anatang. Di nasaya at Nana. Bagbagaam man ni tatang mo. Tadi na kun sutilan. Masurunak amang dengdengag. Ha? Anya ti imbaga na kada kayo, Nana? Basta bagaam ni tatang mo. Tadi na kun sutilan pay. O, sige, Nana. Bayan nyo. Taibagak tukan kwa na, daytaan na sa uyo. Rabiin, Roman. Namanda kalat ta dito'y dagos ko. Ang mga nusap sa pulan na kanti kaayan ayat mo. Inawagak ni Carla. Imbaga nga dak iti dagos ti gayam ko. Ngamjak imbaga dito'y dagos mo. Ay, nakasarak kan iti babae amang tengal iti tenged mo, pare. Lito, Ang maguray ka. Anya ka diti gagaram, taimay ka dito'y dagos ko. de Estela kan sali. Addada dito'y syudad. Ha? Adda dito'y? Kasanong amom? Nakitak ida iti restaurant ananganan mi kin Carla. Anya? Kat, kasano itan? Mariribukan ha, Lito. Ne, Ang daawag ko. Mabit lang tasong batak. Oh, Estela, kaya't nakakano akasarita ni Roman. Diyak kaya't akasarita. Roman, medyo maditirik na ni Stella. Iso adi na kaya't ti makisarita kan ka. Ibagam nun sa dino ti ayan nyo ita. Taumayak di tayan nyo ita matlaan. Ha? Pangasim sali. Ibagam nun sa dino ti ayan nyo. Sige, dumngag ka ta ibagak, Roman. Papa, awan pa'y ni Roman. Saan pa'y asim mangpad? sa dino ka dit imbaga na kan kaapapanan na. Iti dagos ti may sa agayam na. Iha, sumangpet tulat ha. Ngam, Papa, Uraya, masumangpet. Jack makaid na. Ta saan pa'y asim mangpad ni Roman? Ingkagat iti silid mo, tamaturong kan. Saan, Papa? Orayak asumangpad ni Roman? Dito itapay laang ruwar. Bayan tada Estela kan Roman nga agsarita. Kat, kumusta ka magtanlito? Agpada kayo kin ni Roman ang nagbaligi nga imay dito'y syudad. Agpada kayo anak kaadal. Husto ka. Amom ka di? No asino tinang paadal kada kami? Asino? Ti ama ni Carla. Carla? Ti babae ang nakita yu akadwa ni Roman iti restaurant. Anya? Gapo iti utang na anaimbag anakam kan ni Don Sotero. Tinutupan na ti panagayat ni Carla kan kuana. Anya? Ay, kastagayam. Diyak maawatan. Ilawlawag mo ko malito. Nakastrak kami iti skincare store ni Don Sotero. Inalad na kami at tagabagkat. Ken, noan niya pa'y at trabaho ti ipatrabaho da kada kami. Timulong kami ang naglako, ken aminen. Kas katukad, ti panagadal mi. Kastagayam. Nasingpat ni Don Sotero. Awan makunami. Ken managtulong pa'y. Saan laada kami titinulungan na. Nudikat aduda. Kastagayam. Nasingpet day ta doon. Ngamjay anak na. Kaslasaan ang nasingpet. Nasingpat ni Carla. Awan makunakan kwa na. Day talaeng. Tanuan niya ti ibagana. Nasken nga agtungpal kami. Isudagayam tinang paadal kada kayo kin ni Roman. Wen, Sally. Iso nga itatanakalpas kami. Nagtrabaho kami iti negosyo ni Don Sotero. Sana bale,
Taadamot ang sweldo, may. Ngam ti parikot ita, tinutupanan ni Roman ni Carla. Katga po iti dayta. Saanan ang nagaw-awid ni Roman ije lugar tayo. Pauita na laangan iti kwarta, datatang kan tikabsat na. Anyan? Nakasaysayaat ni Don Sotero kada kami a pinagadal na idi. Nang runak ni Ramon. Ni Ramon ti paborito na kada kami a pinagadal na. Dayta ti rason, no apay adya ko naliklikan ni Carla. Pakawanan nak, Estela. Dagiti text ko kan ka. Dagiti awag ko kan ka. Apay adi mo sungbatan. Gapot ka kanayon ang nakabantay ni Carla. Kanayon na nga laan ti cellphone ko. Tapno kitaan na, no asino dagiti nakatext, kan nakasaritak iti cellphone ko. Sige. Maawat akong ti amin. No kastang rod. Kaya't ko awas-wasan tan ti amin kadata. Estela, Pagyamanak ta nasarakan da ka adagos. Kat namuwak ti kinapudno. Sige. Awan mabalin ko. No saan na kon nga ayatan. Was-wasan tan ti amin kadata. Estela. Di na karakupan. Gaputa at masaksaktan. Pakawanan nak, Estela. Ngam ibagakan katipod na. Si kalaptate ay ayatek. Waston! Nalpasan ti amin kadata, Roman. Agsubli kami ni dyan lugar tayo. Kat ikarigatan kan alipatan. No kasta, winaswas ni Estela ti ayan ayat yo? Jak mababalaw, no kasta ti inaramid na. Ngam, nasakit lito. Nasaktan ka? Wen. Kasla jak kaya tawas-wasan na ti ayan ayat mi. Ngam awan mabalin ko. Gaputa basol ko matlaeng. Gaputa ay ayatan na kaunay ni Estela. Impamuspusan na ti umayda dito'y syudad. Tapno sa pulan na ka. Kaya't naamaamuan ti kasasaad mo. Kat nasaya at mat, tanagsabat adagos ti dalan yo. Lito. Adayo ang napimpintas ni Estela ngam ni Carla. Jakla ta mailibak lito. Ay ayataklatan ni Estela. Ay, kasano nga rod itan? Winaswas ni Estela ti ayan ayat mi. Kat irespetok data. Gaputa nakabasolakan ko na. Ngam, kasta kadilatan? Dakkel ti utang ko na imbag anakam kini Don Sotero. Uray siyak. Isu nga ron ngagtrab-trabaho ta iti kumpanyana. Ay, ngam sikat ti paborito na. Tay ayatan na kangamin ni Carla nga anak na. Lito. Ay, parikot itanday ta, Roman. Kasano itanday ta? Kaayan ayat mo ni Carla. Ngam, sabali ti adda di tapusom. Ngam sakbay nga agbabawi ka iti udi na. Agpanunot ka pa yan na imbag. Lito. Wala. Bumaba akong dito kotsem. Aglayon kang agawid. Tama nga nururayin na kan ni Carla. Sa dino tinapanam, apay nga itakalaang asimangpan? Iti dagos ti gayem ko. Nagsasarita kami laeng. Jack kayang tikas ta nga aramidam. Awan dakas nga inaramid ko, Carla. Uray pay! Manipo dita. Jakon kayat arumwar ka itirabi. Narumwar ka man, naskan akadwanak. Anya? Asino ka di agayem mo tinapanam? Nilito. Kasaritak to nilito inton bigat. Damagak kan kwa na, nupod no anapan ka ija ayan na ita, arabi. Carla. Anya ti amog. Ang mga no adamot sa bali, anapanam.
Ala, ingkan iti silid mo. Tainak mo ten maturog. Sibiyaw, imayak takayat ka akasarita maipapan kan ni Roman. Ay, kunak no may papan kada tati pagsaritaan ta, Dorotia. Apay kaday, asaan ang nagaw awid ni Roman? Gaputa saan na kano ang mapanawan ti trabaho na. Kasta kaday? Amom kaday, anapan ti anak ko ijay syudad, tapno sa puulan na ti ayan ni Roman. Ha? Apay? Di mo kadi ammo, nga agayan ayat da sipod addada iti high school. Anya? Ne, jak amo day taa. Saan nga imbagbaga kanyak ni Roman? Kayat mo asawan, agayan ayat dagiti dua? Ay no kasta, sayang. Anya ti sayang. Armen ka kumapay. Ay sa anak ang makiin-innangawkan ka, Sebio. Agayan ayat gayam da Roman kan ti balasang mau. Apay kaday asaan ang nagaw-awid. Amangan mo't no adan pamilya na ijay syudad. Ay kat no kasta, ti mabalin kan nga Armen, Dorotia. Ay na, Sibiyaw. Makapasuron ka. Ay, inak man laangan. Awan sirbit imayak dito balayo. Tasaan kamot alimpyo akasarsarita. Kasano, Stella? Agsublitan ijay lugar tayo? Wan, Sally. Sige, saan na bale? Ta nakapasyar tamatan, nakagatang tan iti pasalubong. Sally, jak maawatan tiriknak. Anya tiriknam adi mo maawatan? Ni Roman. Kasla kayat kung nga agawan, iti kaayan ayat na. Ngam saan anak kat idi winaswas ko ti ayan ayat mi. Wan, ngam amok. Si kalat ti ay ayatan na. Kasta ti ko na nilito. Ammo nilito dayta, tag best friend da. Ngam no anya ti kunam. Di itaraytan ni Roman. Awagak itamat laang. Kat umadayo kayon. Anya? Una. Saanan? Siguro, saan ada kami tinaikari iti tunggal maysa? Ay, sige. Si kalat ti makaam mo, Stella. Papa, alan kasarita mo ni Roman. Kayat ko nga kalay sa kamin. Imbagagmat ka. Nga urayam nga iso ti mangisi nga asing iti day taabanag. Ngam, Papa, kayat ko nga kalay sa kamin. Sige, bayam. Takasaritak ni Roman. Agyaman na, Papa. Ay ayatak launay ni Roman. Iso adyak kayat amapukaw iti biyag ko. Iso akayat ko ti agsigurado. Agkalay sa kamin kan ni Roman. Agkalay sangata da Roman ken Carla. Gagayam, di uliwayan adenggen tituloy ti seryeta yu ita alawas anapaulwan. Naikari, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, siningir ni Nana Loli ti tangdan na iti impaaramid ken kuana ni Sheila. Kat aramatan nanto kas ebidensya, no bilang taiso ti mapabasol iti panagpukaw ti ubing. Iti sabali abangir, binagbagaan ni Perla ni Corazon, adi na ipaw iti amin amat gadan na.
taamangan no masayang laeng. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas anapauluan. Na ikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Pudno ati anak, kan ti inamlaang ti agnumar iti kwartam, pren. Ngam anya nga iti ammom. No adamot man ang gundaway. Kat utang da ka utang iti inam. Sa bagay, husto ka. Kat ti dakos, saan da nga amuti agbayad? Iso a kontrolam latta ti ipawit mo. Iti kasta, no mapanda umutang ka ni nanang mo, awan maitid na. Wen, husto ka matkit di. Urno nga ti daduma. Tapno sigurado asan ama sayang. Tasya, talaga akasta ti araramidak. Agbambannog ta dito'y abroad. Ngam sabali mo ti agnumar. Utangan da iti Pilipinas. Sa ita, di damot agbayan. Husto ka. Ada na sa unina ng kanyak iti na minsan na panagsaumi. Abi mulod ka no tay kaaruba mi iti kwarta. Diyak mat dinamagan no nagbayad wano saan. Day takad nga rod. Iso aday tay para iti kasapulan dalaang ti ipawit mo. Nakadanong tan dito'y balay may Albert. Kasano? Bumabatan. Taing tapay ang kape. O sige, sa bagay, kaya't ko ti aginan na biit, sakbay nga gawid ang. Alang rod, umay kan. Bumabatan. Bali may katlon adaras da ito nga imayak dito'y ayan nyo. Wen, ti umuna, idi kasangay ni bakat ko. Ti may kadwa, idi kasangay ko. Ngam talon atawon tinapalabas. Saanan anasunutan pa'y. Tatunggal awisan ka. Busy ka mat. At dalat ta maira na apapanam. Kasta ka di? Ala, bumabatan Albert. Intag ka pe. Ma'am Amanda, simbang putan ni Sir Danay. Ada kadwana. No kasta, ada ni Dani. Kasla nakit-kita kunjay kadwana. Kasla isuday jay taybos na. Ni Albert? Wen ma'am. Sige ma'am, tasabtak ida di tarwar. Sige, kat isaganaam ida iti merienda. Wen ma'am. Sige sir, agtugaw kayo biit. Tamang isaganak iti pagsangwan yaw. Sige, nana. Anya ti kayat mo nga inuman, Albert? Kape. Nana, mangisagana ka iti kape. Sige sir, adda linutok a merienda. Patsyak ka magustuhan niyaw. Sige tainak nang isagana. Dani? Amanda. At damat gaya man anak yo. Wan Sir Albert. Adan anak mi ka ni Dani. Amanda. Anya ti... Sige, mabit lang Tainak ipaida ni baby Giseled. Amangan ngamin numalukag. Sige, panawan kayo pay. At dagaya man anak yo. Kunak no awan. Saan mi nga anak ti uban ni Amanda, Albert? Diyak amo no sino ti akin anak. Nalabit nga impawer dala kan kuana. Sapay kasla anak yo. Tanagmayat ti isam ni bakit mo. Amumutan ti agraraman iti anak. Una yung tagraraman. Nabayagan akayat ni Amanda amaagdaan kami iti anak. Nga maging gayta, saan kami pa'y anaparaburan? Addan tulat ta. Kasta tinapasamak Dani. Iso sige. Inawat kon ti ubing. Kaasimat. Kasta gayam. Angela tinagan ti ubing. Kat Mercedes tinagan ti inana. Anya matan? Maiturad na maisinakan kwa na ti anak na? Kasta talaga. Taan niya nga rod. Kat garangganjang mat akas iti kunana. Nailauan iti sabali a lalaki. Kat di na kayat amadadaal ti relasyon da nga agasawa. Di na kayat nga adda pamanagnak aliniputan na ti asawa na. Adda ngamin iji abroad ti asawa na. Iso ang nagsapul iti arakop ti sabali a lalaki. Ala tanga inawat mo day tanga ubing, makaamu ka nga rod. Ngamawan to nga ta ti parikot nga ipaay na day ta? Panagkunak kat awan. Kan may sa,
Saan ko mataparitan ni Nana Mercedes amang sarungkar iti anak na? Silulukat diri daw tayo para kankwana. Sige, sikat ti makam mo. Basta tinapatag, aywanak ti ubing, gapo takasapulan na. Kaasimat. Alang rod, awanan makunak iti dayta. Aywanam latta nga rod dayta nga ubing. Laglagi pam ti imbagak arason. Diyak kayat nga agdumata iti rason. Iti kanito nga agdamag ni Albert may papan iti ubing. Wen, ma'am. Ala, inka ilukatan iti gate ni Albert. Taitay pa'y ngagbusbusina. Wen, ma'am. Sige. Nalpasan ti parikot ko. Awanan ti ubing. Awanan ti siit iti dalan ko. Kumusta ti seminar mo, Albert? Di nakagkan akasta. Kasla saan tang agasawa iti kasta panagkadkad mo? Nana Lolit, kumusta ti anak ko? Sir. Awanin ti anak mo. Gaputa imay inala ti inana. Anya, Dayta tipod no, Albert. sana pud no dayta. Ti ko na kanyak ni Corazon, kat umadayo. Inulbudan na ka. Imay na inala ti anak na. Gaputa iso ka no ti addaan karbangan iti anak yo. Maawatak ni Corazon. Gaputa anak na ti ubing. Kan may sa, nasaysaya at no dumakkel kan kwa na ti ubing. Saan amabalin? Napatag kanyak ti ubing, Albert. Nga uray saan asyak ti inana. Ngam awan mabaling ko. Tani Corazon amis mo ti imay dito'y balay. Amo na dito'y balay. Gaputayin surot mo, idi addapas kan dito'y. Nagatapak idin kada kayo. Ngam ko namat a sekretaryam lang. Iso asaan ako na nagtagtagari. Tagayam. Sumardeng kan. Di mo kaya't amang ti panang lipot mo kanya. Awan ti nasaya ta pagturungan dayto asalitaan. Sige. Inna kon iti salit ko. Laglagi pong tinagsaritaan ta, Nana Lonit. Wen, ma'am. Ayawan pagdanagam. Jakmot kaya ti madaksan. Iso at talagang agulimekak. Nasaya at launay. Ala, inka nagluto. Ta sigurado ang mabisin ni Albert. Itay pa'y anak kaluto ma'am. Nukas na, apaman ang makainan na ni Albert. Isagana mon tilamisaan tamangan kamin. Wen, ma'am. Ipasigurado man na imas ti sidaan alinutom. Wen, ma'am. Linutok tay paborito ni Sir a pinakbet kan tinuno nga ikan. Sige, isaganam tungarod tilamisaan para kada kami iti asawa. Tainak pa'y ag-shower. Kayat ko anabang luak asumango kan ko na. Sige, ma'am. Di uray man ibok-bok mo tibang banglo di tabagay. Tadi nakamot kayat akaida ni Sir Albert. Agraraman. Lolit, sika man ti pagdamagak. Ibagam ti pudno, may papan iti ubing. Senyor. Ibagam ti pudno. Wen, senyor. Sa anak nga aglibak kada kayaw. Ni Corazon ti inmay dito'y balay. Saan asimrek diti unag. Ngam inuray na ti ubing ijerwarte gate. Aniya, Siyak amis mo tinangyawat iti ubing, senyor. kasta ka di. Ngam na ko na kanyak ni Corazon, nga iti maisa nga aldaw, kat awagan na ni Sir Albert, ta ipakita na dagiti singay. Pudno ka di timbagam, Lolit. Amangan no agul-ulbud ka laeng, gaputa mabuteng ka. Maputengak? Iti anya, senyor. Nga mga no dakas kit dimat tinapasama kiti ubing. Nga miliblibak yo laeng ka ni Sheila. Ha? Ay, saan, senyor? Sa anak nga agul-ulbawd. Basta urayan laeng ni Sir Albert nga awagan ni Corazon. Tapno ipakita na dagiti singay. Day talaeng, tadi na imbaga no kaanaw. Bueno, mamati aken ka, Lolit.
Itamampay nga inawis nak nga uminom, Albert. Gaputain nalan mi korason ti anak mi. Anya? Impanaw na ti anak mi. Adi naman la impakada kanyak. Apay nga akasta? Nasakit tinakam ko. Natural sa pulang, takasarita. At damot karbangam iti anak yo. Jak amo no anya ti pinanpanunot na. Takala at akas jay ti pangadeng na. Nalabit ang nakapagpanunuten. Adi na kaya't apag sinaan dagiti singin. Naimbag kumamat no kinasarita nakpay nga umuna. Tainik kak kumay ti dakkel agatad. Iti kasta. Adda si dadaan nga aramaten na kadagiti singin. Saan na kan nga imbibi ang kadagiti anak yo? Namala, sapay kuma, tagkikita kayong tumatlaang. Sapay kumata kasta. Ala, uminom ta, Dani. Danggayan nak nga uminom. Sige, sika timakam mo. Iho, manun alawas ngawan gaganay gayam. Papa, pampanunutek dagiti agiinak. No inuray na kuman ni korason, sakbay nga inya dayo na ti anak mi. Kinid daw ko kumakin kwa na nga itid na ti address na. Iti kasta, masarong karak ita. Awan pang kuntaka kadakwada. Gaputa nagsukat iti number na. Kanjak maten masapulan ti Facebook na. Ala, iwaksimon day tay ti panunot mo. At danasawam, kat isulatan ti pangpangrunam. Saan ko ang masursuro nga ayatan ni Sheila, Papa? Dakkel abiddot ti panagkalay sami. No kumata nagkadkadak iti, kat imadayo aklangan. Nalabit nga awan napasamak akalaysa. Awanan ti mabalin mo, iho. Tasawa mo ni Sheila. Isulangan ti pamaysam. Aday ta, nakaturugan ni baby. Napintas nga ubing ni Angela. Kaslapod nung anak mo, gaputa kas taunay ti panangaywan mo kankwana. Natural, ubing day ta, Dani. Ken, kayat ko asyak amismo ti mangaywan kankwana. Kat, sa dinoy tanti ayan ti inana. Saan nan nga imbaga ti address na? Basta ti kunana, umaylat ta sumarungkar ditoy. Amangan kit dimat, no kinidnap na day tangaubing. Kat sikat ti mapabasol. Nasaok day takan kwa na. Ngam na kunana asaan adakas a tao. Dayjay lakano at talaga ti rason. Di na kayat nga da ebidensya, iti pananggulib na, iti asawa na. Ne, nagadumot na itaginatgatang mo apara ka ni Angela, Nana Mercedes. Uwan, ma'am. Apay, pinawitan na ka ti asawam? Iso ang nagado ti ginatgatang mo apara iti ubing? Uwan, ma'am. Bayam laang agumatangak iti para iti ubing, ma'am. Ngam, Nana Mercedes. Kas iti nakunak, sarong karak laang ti ubing, ma'am. Si kanto ti mabangunan na nga ina. Mas daawakan ka, Nana Mercedes. Apay amas pilyam ti asawam, ngam ti anak mo. Ma'am, ada nga mindua pa'y nga anak mi kanila kay ko. Iso adyak kayat amadadaol ti pamilya may. No kasta? Ammo dagiti anak mo nagsikog ka? Oh, di agipulong da iti amada. Saan da nga ammo, ma'am? Tadak mo't diti syudad. Kat saan ka nagaw-awid ijay lugar mi, idi masikugak. Kasta ka di? Iso nga awan makaammo ijay lugar mi ang nagsikugak. Tana ilamang ko, ma'am. Sigurado ka di? Asyak timang padakkel iti anak mo? Uwan, ma'am. Basta sarong karaklat ti anak ko, ma'am. Albert, kayat mo ti maadaan iti anak. Saan ka di? Adto ya. Si dada anak amang ipaaykan ka iti anak. Iso adito yak silad mo ang matulog. Oh, Albert. Induron nak. Jak kayat nga arakupan nak. Ala, rumwar kan dito'y salit ko.
Saan ka nga ay ayatan? Agingga ka dita, kat dinaklat ta masursurong ayatan. Manun atawan ta nga agasawa. Ngampulos adita nagkasilid. Albert, kasapulan ka. Rumwarkan dito'y salit ko. Dayjay ka di ako rason tilinaon latati puso kan panunot mo. Rumwarkan dito'y salit ko. Kat jakon kayat nga umanig kapay dito'y. Kaano ang masursurunak nga ayatan, Albert? Lading hitak. Ngam iti kaano man. Saan kanto apulos ang ayat? Senyor, rimwar ni Ma'am Sheila. Rabiin, ay ang papanandang ta. Saan ka diyan nagpakada-kada kayaw? Saan, Mat? Kasla agong ungot ngamin iti arimwar iti silid ni Sir Albert. Anya? Wan, senyor. Imunag ijay silid ni Sir Albert. Ang mga no pinaay ni Sir Albert iso ang maditirik na. Iso aday jay, agong ungot arimwar. Pinaay ni Albert? Ala, di yung maawatan ti kayat ko asawon sinyaw. Ay, pilya ka, Mat Lolit. Awan lati di mo maibagbaga. Ipudnumot, senyor. Hey, kanayon ang nakashort pa ni Ma'am Sheila. Langa na ti manggargaray. Ngamsan mo't apampansinan ni Sir Albert. Malakit din. Ingkan maturog. Aginanakan, tane, rabiin. Ay, uwon, senyor. Sa bagay, agbusinan to ni Ma'am Sheila intun sumangpaut. Saan to nga ta maurnos ti relasyon da Albert kan Sheila nga agasawa? Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serye tayo itaalawas anapauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, sinarungkara ni Nana Lolit ni Maria Angela iti sidong ni Amanda. Nakisarita latta daytoy, asarungkaran na latta kumati ubing. Imanugot mo't ni Amanda, tamaawatan na daytoy. Iti may sa arabii, kayat ni Sheila ti maturog iti silid ni Albert. Ngam pinabainan ni Albert daytoy. Nasair nga rod ni Sheila. Nakapungtot, iso nga uray rabiin, katrimwar iti balayda. Nasiputan mo't daytoy ni Nana Lolit. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas at napauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Wan, senyor, imo nag-ijay silid ni Sir Albert. Abangan no pinaay ni Sir iso ama ditirik na. Iso aday jay, agong unget arimwar. Pinaay ni Albert? Ala, di yung maawatan ti kayat ko asawan, senyor. Ay, pilya ka, Mat Lolit. Awan lati di mo maibagbaga. Pudno, ba't senyor? Kanayaw na nakashort pa ni Ma'am Sheila. Langa na ti manggargaray. Ngam saan mo't apampansinan ni Sir Albert? Mala, ingkan maturog. Aginanakan, tane, rabiin. Wad, senyor. Sa bagay, agbusinan to ni Ma'am Sheila intun sumangpaut. No sa dino nga ta tinapanan na, katrabrabeen. Uy, ito nagpay iti ara. Kaya't kupay tagparta. Waiter! Yes, ma'am. Ito nagpay iti ara punag. Darasan! Yes, ma'am. Corazon! Nagagaw kay dasawa! Balsan ka!
Di na kumayag ti asawa. Kapukan ka. Albert, agsapan, ngam saan pa asimbang pat ni Sheila? Itala ka di amadlaw yun dayta, papa. Kanayon nakasta ti aramid na. Saan pa yun nga agawid no daduma? Apay no bagbagaam, nga agbalbaliwan, kat urnusan nyo ti relasyon yung agasawa. Saan ko maisuro ti bagik ang mga yatkan ko na, papa? Ay, nuamukla ko maakastoy ti mapasamak. Saan ko kumaidin nga intulok ngayong kalaysam ni Sheila. Dakal ngamin ti utang ko na yung baga na kami ti amana. Gapo ta iso idi tinangispal kanyak, idi na disgrasya kami ti lugan. Impan na kiti ospital. Ijay mata na ng rugi ti panagpagayam mi. Baknang da. Adayo amas baknang da ngamda tayo. Papa, Asawa mo ni Sheila, kat sursurwam nga ipateg. jak kayat asursuruan nga ayatan ti kaskan ko na a babae. Sipod nagkalaysa kami. Awan sa baling ay naramid na, no di ti aglang ay. Ad-adan adjak kayat asursuruan nga ayatan. Gapotawan respeto na iti pagtaangan tayo. Yawid na ti lalaki na dito'y balay. No kastang at datan iti trabaho. Anya, Agtukyat tiriknak. No kastang agkanak ni Sheila, papa. Iso ano mabalin? Pumanaw ko man dito'y balay. Agawid din itinaganak kwa na. Manumot tan abulan tinapalabas. Sipod siyak ti mga aywan ka ni Angela. Asidag tiriknak kan kwa na. Nakaturog manen. Kasta ka dilatta day tanga ubing? Nakaturog akanayon? Gagangay iti ubing Katno iti rabi nakariing mat. Kanayon ka amapuyat. Nga uray siyak, mairaman mo't ten amapuyat. Tasyak pa yan ti pagtimplaam iti gatas na. Gagangay Tamay sa ka nga roden nga ama. Di kan agreklamo. Kan ipatagtaday tanga ubing. Ngamin, kasimat. Data ti makatulong kan kwa na. Kanayon ka diya sa rongkaran ti inana? Uwan, saan nga agliway? Kasla pinagbalin na kan at taga-awir ti anak na. Adda ita dito syudad ni Nana Mercedes. Ngam adda trabaho na. Di na maiwanan ti ubing. Nang runa, tapi manaw lakat nga rod pa'y sigod nga agaw-awir. Masapol mat nga agtrabaho. Tapno adda ipawit na iti pamilya na. Kunamat nga adda nila kay na iji abroad. Agtrabaho lata kano, nga uray adda nila kay na iji abroad. Takayat na ti makaurnong iti bukod na alingat. Ay, naglakalakan kwa na nga impadawat na ti anak na. Saan, Dani? Isungarod akanayon na lata sa rongkaran ni baby. Ngamin, kailiw namat. Katawan sa bali ang makatulong kan kwa na, no di data. Sana bali, tawan mo't anak ta. Isunga awan parikot iti dayta. Ay, nasaya at kay tipadam a tao. Ala, sapay kuma, tamaso papakan ti kinasayaat mo. Ket paraburan na ta ti Diyos iti anak. Albert, saan na nagaw-awid ni Sheila? Imawag kanyak ti inana. Adda kano ijay balayda ni Sheila. Kastagayam, saan mo ka di asurutan? Saan, papa? Jak kailalaan ni Sheila. Dakes ti ugali na. Asawam lataday jay. Manon atawan nga agasawa kami. Ngam awan makitak apakay aywak ken kwa na. Makunamday ta, gaputad da sa baling ay ayatem. Ni Corazon. Wen, papa. Iso ti ay ayatek. Iso ti kayat kong agbalin nga asawa. Ngam sayang. Naladaw ti panagsabat ti dalan mi. Iho. Baybayan nyo latan ni Sheila. Tagnad ije balayda. Nasaysaya at no kasta. Tapno ijay nan ayawid ti lalaki na.
Saan adito'y balay? Nanalolit, imayak ta kayat ka abalaagan. Ma'am, Diyak kayat nga agipulong ka kin ni Albert, may papan iti anak na. Laglagi pa mati pang taken ka. Maiturod ko nga aramidan, kat sa anak nga agang angaw. wen ma'am, di kagdanag. Tasaan ko to nga ibagakan ni Sir Albert. Nga awanen di anak na, kinanti ti Gray. Kinan titigre. Kawan, kasyay laag ti panang ibalikas ko. Ay ngam, awanen ma'am. Nayano doon, ijidak ko lakarayan. Nasaya at launay. Ewan ma'am, siya ka mismo tinangyanaw. Kat siguradaw, nakadano nun iti kaadalman apas ti karayan. Adan iti lubong dagiti buaya. Pakaragsakam ka di atalaga ti pandakapukaw ti ubeng, ma'am. Launay, nanalolit. Launay. Ana, mapanak pa iti silad ko. Taad-daalaak nga importante. Sakbay arumwara. Agnaad ka ka din atalaga iji balayaw, ma'am. Di kandang mag-adamag. Awan bibiyang mo. Perla, naragsakak, gaputan nakasaritak ni nanang iti cellphone. Kat ko na naapimig sa kanon ti bagina. Uy, nasayaat no kasta friend. Anya nga min tirikrik naan na. Agkakapsot nga min idi. Sakit anda pa'y asmana. Agtrabaho ka mat iti opisina ni Albert. Ngam apay ngay, adi mo impaagas. Ilimlimad ni nanang ti marikrik nana. Di na kayat nga gastusak para kenkwana. Urnungat ka no para iti masakbayak. Ay, anyan? Ngam, dakkel ti tulong ni Albert. Taga po iti kwarta nga inted na. Kanayon ang ti panagpa-check up ni nanang. Nga aging gaita. Ay, nasayaat nga rod ano pimiksan. Tapno napigsa ang mga iwan iti anak mo. Ay, Perla. Apay ajak malipatan ni Albert. Kailiw kon amakita. Ay, sus. Anya nga tano awagam. Kat, pakumusta am ti anak yo. Ha? Alahan gayam. Pakumusta am laang mat ti anak yo. Saan mo siguro ang nalipatan ti numero ti telepono iti opisina da? Oh, ijay ati pang kontakam kankwana. Agam akak, Perla. Amangan no maamuan ti asawa na. Kat pagikaruan na ti anak ko. No kasta? Agan anus ka nga rod Anusam ti ili mo kan ni Albert. Albert, imayak iti opisina yo. Takayat ka tulungan iti trabaho. Diyak kasapulan ti tulong mo. Albert, talaga ka di adinak maayat. Naibagak day ta idi paylay. Saan amo ba yun? Among ka di no apay nga agrebrebel de tirik na. Gapukin ka. Di kag pabasol iti sabali. Gapo iti madi nga aramid mo. Gapot ang uray anya ti aramidak. Dinak maayat. Anya ti inaramid mo na kaiaywak. Ti ka di manggargari kanya. Albert. Saan nga umdas ti kinaseksim? Tapno maayat ka. Sipod pa'y. Di ka kayat agarawan. Gapula ang itiday ta arason. Taas sino ti ayatan? Day chay ako rason? Sumardeng kan. Awan serbi da ito'y asaritaan. Nukas ta nga ron. Agsinatan. Ngambalsan ka, Albert. Laglag ipamday ta. Naimbang ta nakita ka dito ruwar ti opisina, Danny. Sheila? Sheila, kun kunamlatan kanya, mamirmiraot. Sorry, Ma'am Sheila. O sige, umunag akong dito opisina. Bastos! Apay ako na mabastosak, Ma'am Sheila. Kasarsarita ka pa'y laang, ngam panawan na kon. Anya ka dito ibagam, Ma'am. Bueno, umay ka. Sumurot ka kanya.
Dito iti kayat ko apapananta. Tanaul-uliman. Anya ka diti ibagam, ma'am. Ammom ka diti ayan ni Corazon? Jak amo, ma'am. Ikan ka iti dakkal agatan. Nulakit ta maisurong kanyak ti ayan na. Imadayo ni Corazon, ma'am. Gaputan na amiris na abido ti relasyon da ni Albert. Kayat ko makita ni Corazon. Ibagam kanyak ti ayan na. Kat ikan ka iti dakkal agatan. Jak amo, ma'am. Pasensyakan. Ngamawan maisungbat ko kan ka, maipapankan ko na. Talaga ka di nga inayat ni Albert ni Corazon? Ni Albert ti pagdamagam iti dayta, ma'am. Taisulaan ti makasungbat iti dayta. Awan ka di ti masaom kanyak. Maipapan ka dakwada kin ni Albert. Talaga ka di nga agin inayat da? Awan amok iti dayta, ma'am. Ni Albert ti pagdamagam. Saan asya? Kasta timbagak iti asawam, Albert. Isu aday jay, nakaungot kanyak. Agin didiak ka no, gaputadyak kayat ti umawat iti dakkal agatad. Idinto, tamamirmira utak lang arudan. No apay nga minasimurot kapay laken ko na. Kayat ko laam-amuan no anya ti kunana apagsaritaan mi. Tagayam, ikanak ka no iti dakkal agatad. Basta ibagak kan kuana no sadino ti ayan ni Corazon. Katulungak ka no, amang sapul kan kuana. Tanya ti plano na. Di nan imbaga. Nagdamdamag kanyak, no ay ayatam ni Corazon. Kat imbagak, asikat ti pagdamagan na iti dayta. Gaputadyak ammo ti sungbat na. Isu aday jay, nakapungtot kanyak. No maminsan, saan ka na sumurot kan ko na? Una, ngamin, sikat ti kanunungak, saan nga isu? Nasaya at tada ka man Nana Mercedes. Napan nga minakitsenda ni Nana Milay. Isungawan agluto. Bantayam ni baby, tasyak ti agluto. Ado ti makandita at tinapay. Ngam, inapoy ti kayat ko. Ay, siya kung ti agluto, ma'am. Dai mas tilutok. Sika? Saan ka di arumbang lang abantayam ni baby? Takailiw mo? Kailiw ko, ma'am. Ngam amok, anabanog ka anangaw awir kan ko ana. Saan abalita nakaturog? Iso asya kung ti agluto. Di kagdanag, ma'am. Naimas tilutok. No kasta, mapankalatan di ta kusina. Kat makaamukan, noan niya tilutom asidaan, Nana. Ne, adaw mauawag iti cellphone ko. Video call. Corazon? Hello, Albert. Agyaman ta sinong batang ti video call ko. Corazon, kumusta kan? Nasaya taklat ta. Sika, kumusta kan? Ganti anak ta, kumusta matan? Anya? Anak ta? Saan ka di nga imay mo sinukon? Kat inya dayong kanyak? Nakuna ni Sheila ang nagpakpakaasi ka kano, iso nga inted dati ubing kan ka. Saan, Albert? Adaak dito'y balasiw taaw. Kasano ko mo mapasamak tikas na? Anya? Albert, kayat mo ka di asawan nga awan ti anak tay ti sidong mo. Corazon. Ayan ti anak ko, Albert. Ti ko na danana lolit kan Sheila. Sika mismo tinapan ije balay, anang sukon iti anak ta. Manon abulan tinapalabas. Saan, Albert? Adak, dito'y balasiw tao. Albert, ti anak ta. Sa dino ti ayan na. Amang ano ang dadakas na napasamak kin ko na. Mamati ak nga awan dakes ang napasamak kan kwa na. Ala, agkalma ka. Takasaritak danana lolit kan Sheila. Bidot na talaga ti pag-agdang ko. Rumba nga saan ko nga imbati ka ni Albert ti anak ko. Unamot ngamin, amas naranyag ti masakbayan na, no dumakkel iti amana. Perla. Katsapay ko maam, tawan dakas na napasamak iti anak mo. Nangipananda Sheila kan ti katulong iti anak ko.
Anya ti naramid da kan kuana. Imposible mo't a pinagaramidan da iti dakes. Mananaga na ka talaga. Anya ti napasamak iti anak ko. Agkalma ka, korason. Mamati ak nga awan dakes a napasamak iti anak mo. Urayam ti awag ka ni Albert. Barang nasarakan nan ti anak yo. Waiter! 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 Ito na pa iti anak. Darasam, natangal amin nga arak yun. Ang lamusak iti anak! Senyor, ay dako sa damag. Imawag kanyak ni Sir Albert. Anya dayta? Anya da ka sa damag. Ni Ma'am Sheila. Ada iti ospital ta na disgrasya. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Nadisgrasya ni Sheila? Wan, senyor. Sapay kumata makalasat ni Ma'am Sheila, senyor. Makalasat nga ta ni Sheila, iti pan nakadisgrasya na. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy teserya tayo itaalawas a napauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agsangsangit ni Corazon. Gapu iti naamuan na amanon abulan tinapalabas, ngawan ti anak na iti sidong ni Albert. Iti panagawid mat ni Albert, tapno kasarita na ni Nana Lolit, adda imawag kan kuana, kat impakaamuna nga adda iti ospital ni Sheila. Inawagan mat ni Albert ni Nana Lolit, kat impakaamuna tinapasama kan ni Sheila. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas anapauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Senyor, dako sa damag. Imawag kanyak ni Sir Albert. Oh, anya dayta? Anya da ka sa damag? Ni Ma'am Sheila, ada iti ospital. Na disgrasya. Kasta ti ko na ni Sir Albert. Nadisgrasya ni Sheila? Huwag, senyor. Sapay kumata makalasat ni Ma'am Sheila. Apay ana disgrasya? Anya tinaramid na? Jakam mo, mapanak ka no ita iti ospital, senyor. Kasta ti ko na ni Sir Albert. O sige, mapanta adwa. Inawagak matante ina ni Sheila, papa. Agturungan dito ospital. Unay nga minen, tanabarte ka nag-drive. Kastati ko na dagiti nangyag ken kuana dito ospital, papa. Ken na ko na ti doktor. A dead on arrival. Aniyan? Albert, abalayan, kumusta ti anak ko? Apay amorge timbagada pagdiretso ah. Iso dayta ni Sheila. Nabungan iti puraw nga ulas. Saan? Saan nga iso dayta? Saan nga iso? Ay, ikatag ti abong na. Sheila, iha! Sheila! Labanan tinangilugan nanda iti bangkay ni Ma'am Sheila, sir. Nana Lolit, sungbatan nak iti saludsudaken ka. Ket tipud no ti bagam. Ha, sir, anya ti saludsudam. Ayan ni Maria Angela. Ha, Amok asan ka dakas sa tao, Nana Lolit. Iso ang mamatiak ngawan dakas anapasamak iti anak ko. awan pagdanagam, sir. Nasaya at ti kasasaad ni Baby Angela. Maay-ayuhanan anaimbag. No kasta, sa dino ti ayan na. Sige, sir.
Kalpasan ti pan nakaitabon ti bangkay ni Ma'am Sheila. Mapanta iti ayan ni Baby Angela. Sigurado ka kadingawan dakas ang napasamakin ko na. Wan, sir. Katno kanayon ko asarungkaran. Ngam ilimlimod ko kan ni Ma'am Sheila. Diyak kayat ang maamuan na asarungkarak ti ubeng. Ta sigurado adakas ti aramidon na kanyak. Anya ti kayat mo asawan? Tinangdanan nak ni Ma'am Sheila amang pukaw iti ubeng, sir. Tadi na kayat. Nga da pa kalaglagi pam ken ni Corazon, sir. Katno jak agtungpal iti kayat na. Amangan no iso amis mo ti aggunay. Kat dakas ti mapasamak iti ubeng. Anya? Ada nasarakak anasaya at ipanagpuspuso na. Kat imbatik ti ubeng kadakwada. Kat ipagyabanak, imanugot da akanayon ko asarungkaran ti ubeng. Imbaga kadakwada nga anak ko ti ubeng, sir. Kasta ka di. Anyan ang nagdakas ti panagpuspuso ni Sheila. Agraman ubing, iraman na iti kinadakas na. Siningin ko ati swildok, sir. Tadanda ni Dina itad. Ha, ti kunana. Siriban nak. Ha? Sana mabalin Dakkel agatad tinted na, sir. Ngam isumot lang tigas gastos kapara kan ni Baby Angela. Nga oray amok nga damot mabalin tayo nang ibatsak iti ubeng. Agyaman akin ka, Nana Lolit. Inya dayong ti anak ko iti mabalin apagpaggadan na. Uwan, sir. Di kagdanag. Kalpasan ti tabon ti bangkay ni Ma'am Sheila. Kuyugan ka amapan ija ayan ni Baby Angela. Corazon. Kasano, Albert? Kumusta ti anak ko? At nakatidakas ang napasamakin ko, ana. Awan, agkalma ka lang. Awan dakas ang napasamakin ko na. Sa dino nga ron ti ayan ti anak ko. Natalgad ti kasasad na. Awan ti rumbang apagdanagam kan ko na. Kayat ko amaamuan. No apay anag parang asyak tinangitalaw iti anak ko. Aramid ni Sheila daytoy. Ngamkas itinakon-akon. Natalgad ti anak ta. Kat awan ti rumbang apagdanagam. Agi amanak no kasta. Kat sika, kumusta ka mat ita abroad? Nasayat mat. Kanayon ka kumanga gananat. Kat kalpasan ti pan nakaitabon ti bangkay ni Sheila. As sikaswak ti panagawid mo. Anya, bangkay ni Sheila. Di ka di asawam ti dakdakamata. Juan, madama ita ti pan nakalamay na. Pimusay ta na disgrasya. Nabartag ka no ang nagmaneho. Kasta ka di. Makipagladingit Albert. Kalpasan ti tabon. Kayat ko ngagsublikan dito'y Pilipinas. Tas sika mismo ti mga iwan kadagiti ubing. Sige. Asikasumpay ti panakay tabon ti asawam, Albert. Pagsaritan tanto da iti sabali agundaway. Kat manan, makipagladingit Agyamanak, Corazon. Nasayaat nga rod no awan dakos ang napasamak iti anak mo. Ay, kunak ngamin kan ka, di ka unay agdamat. Sangit ka, sangit. Kita man talangam ita. Kalata kimutong ka. Nasayat ka no ti kasasad ti anak ko, Perla. Ngam amom. Ada may sapay anamuak. Anya dayta? Pimusay ti asawa ni Albert. Ha? Ala, apay ngay. Nabartag ka no ang nagmaneho. Ay, sus. Dayta, tirigat na. Ay, una yan. Apay ngamin nga agmaneho. Kat amuna anabartag. Albert, amok adi mo inayat ni Sheila. Kat dayta ti pagsaksakitan tinakam na. Pakawan hendak. Tasaan ko ana sursuro nga inayat ni Sheila. Nupay kasta. Sana may parbang ti inaramid na. Amapan nagbartak sa nagmaneho. Ngam kasta ti sigod nga aramid na. Kanayon na bagbagaan ni Papa.
Ngam sana dumngag. Awanan ti anak ko. Ti kakaisuna nga anak ko. Pabasulen dak kadi iti ipupusay na, mama. Saan, Albert? Tamok ti ukali na. Awan pa nagbaliw na. Kana amak pa'y alipliputan na ka. Amok dayta. Namin anon adaras nga inaramid na dayta. Ket dayta pa'y timaysa, adyak pangayatan ken kuana. Nupay kasta. Jak met kalikaguman akastoy tinapasamak ken kuana. Albert. Awan sabali a pabasulan ni Sheila itinapasamak ken kuana. No di iso matlaeng. Una yun tinapasamak iti asawa ni Sir Albert. Inak ita makilamay. Umay ka kadi. Sige. Nilaangan na namilay ti makaamo ka ni Angela. Sigurado ka sumurot ka kanyak? Kababain mat ka ni Sir Albert. Lujak man laag takita iti panakalamay ti asawa na. Alang rod, agpalaskan. Tamapantan. Sana ka makaturog, Perla. Apay, anya ti pampanunutam, ni kadi Albert, tamay sa itan abalo. Sana. Di kagsaway ti kasta, Perla. Kaslakit din pakaragsakak ti pan nakabalo ni Albert. Iti kasta nga ibagbagam. Kat, anya nga ro ti pampanunutam. Kuna na ngamin nga si kasuan na ti panagawid ko. Kalpasan na may tabon ti bangkay ti asawa na. Tanasaysaya at kanuno siya mismo ti mga iwan kadagiti anak mi. Katuan mo't, nasaya at no kasta. Alam, sika ti mangudang iti dayta. Sayang mat wag supliak iti Pilipinas. Kakaysuna nagsayat dagiti amo ta dito eh. Ala, panunutam ana imbag korason. Ha, Ma'am Amanda, ada ka dito'y lamayan? Kapinanom ni Ma'am Sheila. Asawa ti boss nila kay ko. Ha? Apay kas lamas na o kalaunay na Mercedes. Kaya't mo asawan? Boss nila kay mo ni Sir Albert? Saan laang abos? No di kat aggayem da. Ay kasta gayam. Ay, anyan apan nakairanranana? Anya di kaya tiyo asawan? Kwa ngamin, Ma'am Amanda. Boss ko ni Sir Albert. No kasta, isugayam ti kunam abos mo. Adi mo mapanawan, gaputa na singpet da. Ma'am, boss ko ni Sir Albert. Abalayan, maudin da ito'y arabi apan nakalamay ti bangkay ni Sheila. Mahitabo na ninton bigat. Abalayan. Awan mabalin ko, no nagpatinggala dito itibiyag na. Ngamno kumata saan ang nagparta ka nagmaneho, saan kumana pasamak ti kastoy. Anya nga rod, di tay may baga no kasano ti pupusay ti tunggal maysa. Kat nalabi ta kastoy ti wagas ti pupusay na. Di tay amudag iti pagteng iti biyag tayo. Sayang, abalayan. No kumata na saya at nga asawan ni Sheila, naragsak da kuma ken ni Albert. Kasta mo tinamnamag idi, gambidot gayam, gaputa sa andaan naragsak. Ala, anyang arod, saanan ang maisubli tinapalabas. Nalpasan ti tabon, iho. Wen papa. Adda na sa ukanyak ni Lolit may papaniti anak mo. Wen papa. Agpakuyog akin kwa na ita. Amapan ijay ayan ti anak ko. Panagkunak, awan tinagbali na pariko ti anak mo. Ngamin, nasayat at tao tinangibatsan na. Wen papa. Ket pagyamanak unay dayta. Ala. Agrubwat ka nga ruden, taytay-pay ang nakarubwat ni Lolit.
Daytoy abalay tinang ibatsyam iti anak ko. Wan, sir. Kaya't mo asawen. Dadani kan Amanda ti mga aywan iti anak ko. Ay, jak ni namnama akasta, sir. Namwak la di lamay agayim mo gayam ti asawa ni Ma'am Amanda. Nga ben, nakitak ni Ma'am Amanda, idiin may da nakilamay. No kasta. Ti ubing nga ubba idi ni Amanda ang nakitak. Kat iso ni Angela. Di mo na irupaan ti ubing, sir? Saan? Insarak aminan ni Amanda iti seled. Iso ajak nakita ti rupa ti ubing nga ubana. Ay, anyan apa nakairanranada, sir? Ngam, nasingpot ni Ma'am Amanda. Awan makunakken kwa na. Day tatipod no anapasamak, Ma'am Amanda. Saan ko apod no nga anak ni Baby Angela? Anya? Gapo iti kinadakas ni Sheila. Iso akas to'y tinapasamak. Ken, lulit tipod no anagan ko, ma'am. Saan ang Mercedes? Jack matukod da panunutan. Adakas gayam ti panunot ti asawam, Sir Albert. Pudnot ako nam. Naimbaglaan yan. Tanasaya at atao ni Nana Lolit. Kan masirib. Kat amo na tinararamid na. Kan naimbag. Tas sikatin ang ibatyan na iti ubing. Gaputan na saya at kayo at tao. Wen, inaywanan mi anaimbag ti anak mo, Sir Albert. Agraman ni Danny, kat kanayon ang mapuyat. Gaputa iso ti agtimpla iti gatas ni baby. Agyaman ak unay kada kayo. Kasano? Iisubliyo ti ubing iti balayo? Saan nga ta nasaysayaat no agyan pa'y laang dito'y balay? Amanda. Sana bale, awan pagdanagam, Sir Albert. Saan ang mabaybayan ni Baby Angela? Umay munto sukunan ti ubing. Iti sa bali ang gundaway. Ngam saan kumapay nga ita? Ay, Jack ni namnama. Nga anak mo gayam ni Baby Angela, Albert. Amom ka di. Nga oray siya, ket kanayon na mapuyatan. Wen, nasao kanyak ni Amanda dayta. Impatag ni Amanda ti anak mo, Albert. Kat idinaamuan ng anak mo, medyo nagliday. Ngamin, sigurado ang maisinakan kwa na ti ubing. Pagyamanak ta impatagyo ti anak ko. Agsangsangit idirabiin ni Amanda. Ngamin, mayadayon kan kwa na ni Baby Angela. Saan amaya dayo kan kwa na ti anak ko? Gaputan nawayalat ta nga umay ije balay. No addanton ijay ni Baby Angela. Ket no ita, patgak tikid daw na. Asaan pa'y lang nga ita ti panangalak iti anak ko. Nang runa pa'y kano, tamano lang nga aldaw tinapalabas, apimusay ni Sheila. Wen, narigatan, Albert. Ang mga nualalyaan na. Anya? Basta, agtungpal kalatta iti asawak. Sana bale? Tasan ang mabaybayan ti anak mo. Nga anak ni Muten. Tada kami itan ti agpuy-puyat. Ngamin, nurabi aldaw para kan kuana. Ngam no iti aldaw, rabi para kan kuana. Gaputa nakaturog latan no iti aldaw. Kasta ka di? Ala, agmulta ka. Pakanenak, itaalan spray. Ariglado. Day talaga ayam. Sige, Albert. Kastapay nga rod. Katagyaman na kiti pa nag-video call mo. Ikisnak tulatan ka ni Baby Angela. Bye. Uy, nakaisom. Ah? Kaputawan dakas anapasamak ka ni Maria Angela. Kat mismo pa'y gayam ati asawa ni Danny ti mga aywan. Amom day ta, Danny? Wen, katrabahwak iti opisina. Kan gayam ni Albert. Ay, kasta gayam. Kat, anya nga iti imbagam kan kwa na. Agawid ka kadiitan, ije Pilipinas? Saan pa? Total, basit lang na panawan. Malpasan ti kontratak dito eh. Saan ang mapupuutan ti panaglabas ti panawan? Juan, husto ka. Kan,
Jak pa'y kayat ti agpakita itapanawan ka ni Albert. San pa'y analpas ti panagpanes na? Amangan ngamin no adamay baga dagiti tattao kanyak. Sa bagay, ah? Saan ko aplano ti makisinublian ken kuana? Ngam sigurado nga dalat ta masao dagiti tao kanyak. Anya nga iti ammom. No da kayo tinaikari, iti tunggal maysa. Iso apimusay ti asawa ni Albert, kasta? Katuan, no da kayo tinaikari, uray anya ti mapaspasamak. Agsabat lata ti dalan nyo, kasta dayta. Perla? Ngam mamati ak, da kayo tinaikarikan ni Albert, iti tunggal maysa. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti paggibusan, ti seryetay ita alawas a napauluan, na ikari. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, denggen ti paggibusan ti seryetay ita alawas na pauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Jak kayat pa'y ti agpakita itapanawan ka ni Albert. Saan pa'y analpas ti panagpanas na? Amangan ngamin no adamay baga dagiti tao kanyak. Sa bagay, ah? Saan ko aplano ti makisinublian ken kuana? Ngam sigurado nga dalat ta masao dagiti tao. Anya nga iti ammom, no da kayo tinaikari iti tunggal maysa. Iso apimusay ti asawa ni Albert, kasta? Katuan, no da kayo tinaikari, oray anya ti mapaspasamak, agsabat latta ti dalan nyo, kasta dayta. Perla? Ngam mamati ak, da kayo ka ni Albert tinaikari iti tunggal maysa. Pudno nga ay ayatag pailaang ni Albert, aging ga ita. Ngam, saan kon akalikaguman ti panagsinublian mi? Ha? Apay ngay? Kaputa makonsensya ak. Kasla inagaw ko ni Albert iti asawa na. Ay ngam, kasano napilitan na ka? Saanan, Perla? Saan kon akalikaguman ti panagsinublian mi ka ni Albert? Maayayatanak at talaga ka ni Baby Angela. Kuma, pudno nga anak ko. Kita man nga agpaiso ti pasama kanya. Saan taanam namaan nga anak gayam da Albert kan korason ni Baby Angela. Inturong ti apo adata ti mangaywan iti ubing. Iti kasta, awan dakas ang mapasamak kan kuana. Kasta una panagyaman ni Albert. Ngam, malagip ko ni Nana Lolit. Anak na kano ni Baby Angela? Sa bagay, uray kas dyan ni Nana Lolit, tanapintas mat. Kan saan na madlaw abakat? Siguro, agtawon la day jay iti 42. 46 kano, kunana. Ket, kasanon, numayadayo kadata ti ubing. Anya ti aramidam? Ha? Dani? Ay na, honey. Saan kang agsangit? Maragsakan ka kitdi. Tanatulungan ni Baby Angela. Uwan. Kasta ti pampanunutak, honey. Day talaang tamalidayana. Numayadayo kanyak ti ubing. Awan mabalinta. Kiddawan talangan iti Diyos. Asapay lang kuma. Tamaaddaan tantumat iti anak. Ma'am Amanda, nakalidliday ka manan. Nana Milay. Nay, nakaturog gaya mo ni Baby Angela. Kasanumat nga men kat dinigos mo.
Iso aday ta, naimas titurog na. Wan nga rod, nana. Ay, Ma'am Amanda, aging ka ka di ita, kat di ka pa'y laag sikog. Saan pa nga rod, nana? Ngam, sa anak amaawanan itinamnama. Di muntumot ngamin kayat nga agpakita kayo iti doktor. Tapno maamuan no asino kada kayo tilupes. Diyak kayat, nana. Basta mang namnamaak, amaaddaan kaming tumatlaang iti anak. Ala, sapay lako mga rod, ma'am. Nakaturog gayam da baby ang hila kan Ma'am Amanda. Kabsat milay. Ay, wan, kabsat. Sana balay. Urayak idang agreeng. Napuyat ni ma'am anangay aywan iti ubeng. Takasadumat ngamen, nakarieng no iti rabi Kat nakaturog mat no iti aldao. Ay, anyan. Ay, kaslapod na nga anak na ni baby Angela. Sapay na sao kanyak ni Sir Albert. Akayat kanon ni Corazon nga alaan dati ubeng. Taipanda ijaayan ti ina ni Corazon. Inton umay alawas daytan kabsat. Tas sumangpot pa'y ti maysa at tagaaw-awer. Anya? Wan kabsat. Tapno sanda ka nung agin na dayo nga agsingen. Ala, no kasta ti kunada. Awan mabalain dagiti amok. No day ti umanugod. Madlaw ang nagsangsangit ka, honey. Ngamin, umaidan to nalaan ni baby Angela. Di dapay lang amin italag kanyak ti ubing. Maawatan ni Albert tirik na, honey. Ngam, amangan ngamin no ad-addan amasair ka, no ipanaw dan tumatla ti ubing iti dinnam. Honey. Narigrigat no dumakdakkel ti ubing, sa maisinakan ka, honey. Ad-addan ang nasakit. Anya mo't din. Kunak no agbalin nga anak ko ti ubing. Ngam saan mo't kayam? Kas itinakunakon, saan abalay? Tanakatulong ka ni baby Angela. Ala, di ka nagliday, Amanda, honey. Apay nga ta asaan a panunutan ni Corazon a masaktan matirik na ni Ma'am Amanda, sir. Amo na day ta, ngamkit di. Nawaya tayo amang sarungkar iti ubing. Di uray man tunggal Sabado amapan tayo iti lugar da. Tapno sarungkaran tayo ti ubing. Sa bagay Medyo adayo ti lugar da. Ngam awan parikot iti dayta. Wen man, sir. Mayat dayta. Tapno makaaliwaksay met ni Ma'am Amanda. Mayak, Ma'am Amanda, taipakaamok kada kayo. Nga umay kaminto kada Sir Albert amang sukon iti ubeng. Kadwame ni Senyor. Malidayanak man. Ngam awan mabalin ko. Nalabit a kinasaritan ni Sir Albert ti asawa, ma'am. Tagkadwada mo't iti trabaho. Nalabit a kasta. Anya mo't din. Naliday tirik na. Ngamin, napatagan kanyak ni baby Angela, nana. Wala, maawatan ka, ma'am. Ngaman niya nga rod. Kasladyak itulog kamaya dayo kanyak ti ubing. Saan ka kumaagumorgora, ma'am? Ngamaan niya nga rod, kat kastamot ti kayat ni Corazon. Kat dakkel ti panagyaman ni Corazon kada kayo kan ni Sir Danay. Gapo ta impategyo ti anak na. Idawdawat na. Amaadaan kayo kuman iti anak. Tapno makompleto ti ragsakyo nga agasawa. Nana. Ala, di ka nagliday akasta, Ma'am Amanda. Saan abale? Nawaya kayo amang sarungkar iti ubeng. Kantap no makita yuman ti kasingin na. Ala, umay kan. Ubao mo ni baby. Tarumuartan dito isaled.
Agur-uray yung Albert di tasalas. Uwan, honey. Di kan agliday. Sana bale. Tas umurot tayo ije lugar da Corazon. Iti kasta. Ammum tunti pang pasyaram ka ni Baby Angela. Sana bale. Tamukmatkit di ti lugar da. Uwan, honey. Wan ko nam. Ngam di ka matagunay. Ala. Ubaa mo ni Baby. Tarumwartan dito sa led. Nakilugan akon dito'y vanyaw. Tapno ada kasin nublat yung amang ugbak ni Baby Angela. Ay, wen, kabsat. Nasaya at mat nga ron no kasta. Ni Sir Albert, isulaang nga tinag-drive itilugan ni Papana. Kat surutan tayo lata idaa. Wen, di ka agdanag. Tamok ti lugar da Corazon. Isuasaan tayo amayaw-awan. Namin ano kami nanapan ijay ka ni Albert. Ma'am Amanda, siya kung timangub ba di taubeng, amang ano nabannog kan. Sana, nana. Siyaklatan. Ala, bay amlatan ni Ma'am Amanda ti mangubba, kabsat lulit. Ipapas na nga ubbaan ti ubeng. Ikang kayo iti kwarta, para kadagiti masapsapol dagiti ubing, nanang. Nga madamot igam ko a kwarta baraw. Sana balin Igatang yu kadagiti kayat yu akanan. Tangruna pa'y, tada kadwayo ang mga iwan kadagiti ubing. Alang nga road baraw. Kitagyaman na. Da kayo latan ti makamu kadagiti ubing Umayak to lata sumarongkar. Uun baraw. Taan niya ngay. Kat kastoy ti kayat di Corazon nga anak ko. Asaan nga agsina dagiti ubeng. Tutal, umay mumutla itasar sa rungkaran. Hawan nanang. Sa bagay, umadaneng ti panagawid ni Corazon baraw. Addan kadwa may amangaywan ka dagiti singin. Ilepas na ti kontrata na. Taday ta ti kayat na, nanang. Ay na, agkarupropa, dagiti singin. Di kay natagarin, nana. Ang mga numalukag da. Ay, wen ma'am. Ay na, nagpipintas da. Wan nga rod, nana. Italagdala ko man kanyak ni Baby Angela. Ta siya kun timang padakkel. Aday ta ka manen, ma'am. Inton ko, agluluwakan tumanen. Nana. Ala, hintayon di kusina. Tanakasaganan ti lamisaan. Sa nabale, taadda ti agawir amang kita kadagiti ubing. Ala, ma'am, mapantayon ijay kusina. Wen, Albert, umadanin ti panagsublik dita Pilipinas. Nasayat nga rod. Or-orayan ka. Albert. Ala, agananad ka nga rod. Laglagi pa nga gur-uray kami kan ka. Sige, sandak apakadanagan. Talasayati ka sa sad ko ditoy. Dagiti ubing, awan parikot. Takanayon ko ida sa rungkaran. Ken adda kadwa ni nanang mo amang ayawan kadakwada. Di ka agdanag. Tasyak timang tangdan. Albert. Ala, kastapay nga rod. Umawag ak tumanan niti sa bali agundaway. Tapnusan ka mataktak. Bye. Bye, Albert. Adun dagiti ginatgatang ko apara ka dagiti ubing. Nabanglo a sabon, pulbos, kan aminan apang babae nga ubing. Ginatang ko aminan. Ala, sikati makam mo. Okay ka di kan ka? Nga agas-gastusak ka dagiti anak ti gayam mo? Awan parikot iti dayta. Naamuan ni Albert te tangar aramidam. Isungain nga to na ti suldok. Saan la dayta? Kanayon nak nga ikan iti kwarta. Wano, bonus ko. Aging ga ita? Ik-ikan na ka iti bonus mo? Wen, ngamin. Amangan ka no amin asweldok, kat ipapaay mo kadagiti ubing. Amangan ka no awan agbati. Ala, isublim ti intad na bonus mo. Ibagam asaan adakkel ti gasgastuset para kadagiti anak na.
Ma'am Amanda, sumurutak to inton agpa-share kayo iti ayan dagiti singin, ah. Inton bigat ti ipapanmi, nana. Ay no kasta, sumurutak mat nga rod, ma'am. Sana bali ta imbagak ka ni Sir Albert nga umayak. Ket, kunana, nga umuna tayo latan, ta sumarunon to. Adang amin kasarita ng importante a klientida. Wan, nana, dagasan kanton iti balay da Albert. Ay, uwan, ma'am. Uwan gayam. Umadanin di pa nagawid ni Corazon. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Nasayaat nga rod no kasta. Tapno maamamok mat anaimbag. Napintas a babae, ma'am. Simple. Ngam napintas akaskan ka, ma'am. Sapay ko ma, tag kinaawatan kaming to. Kat saan na nga ipaidam kanyak dagiti anak na. Saan, ma'am? Nasingpet ni Corazon. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Sumangpat itan ni Corazon, Amanda, honey. Mapansabten ni Albert iji airport. Nasayaat mat no kasta. Takayat ko makita kan maamam mo. Medyo nabayag iji abroad Wan nga rod. Nalabit anak aurnong dayjayan itinawadwad. Ay, wan kasano? Anya ti plano da ka ni Albert? Agkalaysada nga tan? Kasta ti plano ni Albert. Kat isagsaganaan na tiing grande akalaysada. Upate na tawon tinapalabas, Albert. Awan ka diti plano mga sawa manen? Ururayak ni Corazon, papa. No saan tumutlang an ni Corazon ti maasawak. Uray sana ko na mga sawa pa'y. Kasano nga roditan? Kat sana kayat ni Corazon ti makisinubyan kan ka? Idawdawat ko asapay la kumatagbaliw ti panunot na, papa. Ala, iti kanito akayat na ti makisinubyan kan ka. Agkalaysa kayon. Tapara da ita itinaragsak a pamilyayo. Papa. Mas naragragsak ti pamilyayo no kumpleto kayo iti maysa a pagtaengan. Anya ka di ti maypay ko kada kayo, senyor. Kasarita ka para iti pagsayaatan dagiti apok. Senyor? Pinilit ko idi ni Albert nga ikalaysa na day di Sheila. Ngamda ka labidot day jay. Saan ang naragsak ni Albert? Senyor? Iso nga imayak dito'y balayo, takayat ko nga ibaga nga urnusen nyo kuman ti relasyon nyo kini Albert. Tanaragragsak madlaang no kumpleto kayo asa nga pamilya iti may sa abubong. Senyor, nakurapay kami laang. Sana day tatinaskan kanyak. Gaputan nakaamiris akon. Kat kayat ko nga kalaysa kayon kini Albert. Oh, Amanda, honey. Bumangon ka ditan taing kaagdigusan. Amangan numala daw ta iti kalaysan ni Albert. Apayan? Anyat mapaspasamakan ka? Di nakasit ka na. Diyak kaya ti angot mo. Kat no kadigdigos ko. Diyak kaya dito yung sabon mo. Makapabakwar. Anyat kaya tasang dayta. Amangan no aginaw kan. Mabalay na kasta. Ngamin, doon abulan adyak nagbinulan. Masikugak sa agpaiso. No kasta, agpalas ka. Takuyugan kang agpakita iti doktor. Saan inton bigatan. Daraayan tapay ti kalaysa ni Albert. Ikari Corazon,
Saan kanto asaktan? Ayaten kan ipatag ka. Agraman dagiti singin nga anak ta. Ikarikmat, Albert. Ayatan kan ipatag ka. Karaman dagiti anak ta. Agtinulong ta para iti pagsayatan ti pamilyata. Amok anaranyag ti masakbayan dagiti anak ta. Gaputabak nang ka. Awan serbi ti kinabaknang, no awan ayat iti kaunggan. Albert, Dayta ti pagtakdaran ta. Tima ko na nga ayat, kan pamatag iti tunggal maysa. No adda dayta kadata, kayat na asawan, naragsak ti pamilyata. Kan inayon tamatten, ti panagtalagta iti tunggal maysa. Wena, Albert. Saan ko nga ikatan ti panagtalag mo kanyak? Diyak to pulos dadaulan dayta. Ditan papagayam, tinagibusan, teseryeta yu ita alawas, anapauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.